Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali kumpulan hewan-hewan. Wadidaw. Ada si unta, ada si singa, ada si gajah, dan juga ada si kuda, teman-teman. Wah, ada si kelinci juga ya. Wah, kita akan angkut hewan-hewan ini ke dalam mobil truk oleng yang berwarna-warni, teman-teman. Wah, keren. Lihat, di rumah warna-warni juga ada hewan-hewannya juga, teman-teman. Ada si jerapah di sana, teman-teman. Oke, teman-teman, kita mulai saja ya. Angkut hewan-hewan ini satu persatu ke dalam mobil. Wah, lihat. Ini adalah si unta, teman-teman. Oke, teman-teman, kita angkut saja langsung. Wih, mantul. Kita lanjut ke si singa. Wow, si singa ini sangat galak sekali, teman-teman. Oke. Nah, sudah penuh ya, teman-teman. Oke, teman-teman, kita lanjut lagi untuk mengisi truk oleng yang kedua, yaitu yang warna kuning ya. Kita akan isi dengan, wow, lihat, ada si unta, teman-teman. Ini si unta padang pasir juga. Wah, oke, kita bawa saja langsung ya. Dan kita akan ke yang lainnya. Nah, ini ada si gajah, teman-teman. Wah, ini si gajah Afrika. Wadidaw, keren sekali. Wih, lihat, langsung penuh ya. Oke, lanjut ke mobil yang berikutnya. Nah, kalau yang ini adalah si kuda ronggeng. Wih, perkasa sekali, teman-teman. Lihat. Wow. Oke, sudah muat ya. Dan kita akan muat lagi. Wow, lihat, di dalam kandang sapi, kandang warna-warni, ini ada si sapi yang berwarna merah. Oke, kita angkut saja langsung. Wih, mantul, teman-teman. Wadidaw, ini si kelinci, lucu sekali. Wah, kita bawa ya. Oke. Wah, lihat, ini yang tadi kakak bilang. Ini adalah jerapah, si leher panjang ya. Mantul. Kita bawa saja langsung. Wow, lihat, ini adalah si panda. Oke, kita langsung muat ke dalam mobil truk oleng. Keren. Sudah penuh, teman-teman. Oke, teman-teman, kita lanjut ke mobil yang berikutnya. Wow, ada apa, teman-teman? Wih, ternyata ada si sapi warna hijau. Oke, kita angkut saja. Dan di dalam rumah warna-warni ada si kuda zebra. Yuk kita bawa yuk, teman-teman. Oke, teman-teman, kita langsung angkut ke dalam mobil truk oleng. Wow, keren. Nah, tinggal satu lagi ya. Satu mobil yang belum terisi. Wah, ini si buaya. Si buaya rawa ya, teman-teman. Oke, kita muat saja langsung ke dalam mobil truk oleng. Wadidaw, keren. Nah, kalau yang ini adalah si bebek. Bebek yang lucu. Wah, sepertinya tidak muat, teman-teman. Coba kita usahakan supaya bisa muat ya. Dan lihat hasilnya, terisi penuh. Nah, teman-teman, semua truk sudah terisi penuh. Tinggal kita bawa langsung untuk kita kembalikan ke kandangnya ya, teman-teman. Wadidaw, lihat, keren. Oke, teman-teman, kita langsung saja. Let's go, Pak Supir.